Malɛ, malɛ ji̱ luaak Kuɔth, malɛ kɛ runwaŋ, malɛ kɛ cieŋ dɛr, malɛ kɛ thiaŋ. Lɔcdan tɛth ɛlɔ̱ŋ Kuäär Kuoth kucɛ kɔn nuŋ ji̱ thaak mɛ. Ciötdä ɛn dämandun ni David Kɛk Col kä Gambɛlɛ. Cä ben kɛ ji̱ thaak mɛ kɛ bä tuk ruac in dee la tuk ŋi̱i̱cä, ŋi̱i̱cä mɛn juɔk mɛn diɔ̱ɔ̱kdiɛn lɔ dee ruac kɛ kui̱dɛ. Go̱o̱rɛ jɛ dee kɔn nyuak kɛɛl. Cäŋ lɔ̱ŋä kɛ cäŋ dɛr. Ŋi̱i̱c juɔk mɛn diɔ̱ɔ̱kdiɛn ca gɔ̱r i̱ thurɛ, thurɛ ni kä kuën. Thurɛ ni kä kuën. Ya, ciök in tit kɔn kɛ wi̱dan. Ɛ Nyuuth ciök 46 in 9diɛn. Ca lar i̱ cuɛ jiök i̱ gɔ̱rɛ. Puɔth a kɛ nɛy tin ca cɔal gua̱a̱th mi̱eth kuën ruath dɛɛl. Cuɛ jiök i̱ ti̱ti̱ kɛ riet Kuɔth ti thuɔ̱ɔ̱k. Nyuuth ciök 46 bɛth 9 kä New King James Version. Ya, mi wä kɔn kɛ wä rɛy ruac mɛ. Ŋi̱i̱c kɔn kɛ jɛn juɔk in diɔ̱ɔ̱kdiɛn ɛmɛ, ŋi̱i̱c mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ cin kɛ ŋi̱i̱c tëë duɔth jɔk. Ɛ tit kɔn ɣöö ŋi̱i̱c kɔn duɔ̱ɔ̱p in dee ruac Kuɔth. Ruacni go̱o̱kɛ dee kɛ diɛny kɛ kɛ. Banɛ jɛ tit bä kɛn ŋɔaani diaal kä diaal bi kɔn kɛ kuany. Lät kɛn kɔn duɔ̱ɔ̱p. Thurni kɛn cäätni tin luäk kɔn kä ta̱a̱ dee kɔn liŋ ruacni go̱o̱kɛ. Kɛl kɛ kɛn thurni tɔ̱ kiɛ cäätni tɔ̱. Ɛ thurɛ kuën. Ya, ci kɔn cu liŋ ciök in tit kɔn wi̱c in ɣöö ca na cual gua̱th mi̱eth kuën ruath dɛɛl. Mi kuën kɔn min ca gɔ̱r. Ca lar a Baibol jɛ thia̱a̱ŋ kɛ lɛŋ nhöökä ti nyuɔth kɛ dup kɛn a tekä. Kɛnɛ nhök Kuɔth ɛ bum ɛlɔ̱ŋ kɛ kui̱ nɛɛni kɛ. Kä min thiëëk ni jɛn ɛlɔ̱ŋ kä mar diaal ɛ kuën. Nyothɛ jɛ ɛn ɣöö ɛ duel gɔ̱rä mi duŋ nhɔaknɛ jɛ ɛn ɣöö banɛ jɛ ŋa̱c kɛ duɔ̱ɔ̱p ëë lot Kuothɛ. Denɛ ŋi̱i̱cni ti luäŋ jek kɛ kui̱ nhöökädɛ kɛ kɔn mi nhiam. Denɛ ŋi̱i̱cni ti luäŋ jek kɛ kui̱ ma̱a̱dan kɛ jɛ mi rɛwdɛ. Kä denɛ ŋi̱i̱cni ti luäŋ jek kɛ kui̱ gua̱th in cɛ rɛ thi̱n kiɛ pek in bɛɛr in cɛ rɛ thi̱n kɛ ɣöö bɛ kɔn duel. Cär tin pay ben kɛ kui̱ nhöökä kɛnɛ kuën. Wa ca luaŋ liakädan kɛ min ɣɔn Kuoth ɣöö derɛ ŋi̱i̱c kɔn kɛ kui̱ matdä kuën gɔ̱ŋ. Cäŋ ni min ci ciaŋ dueeri ran kuën yar ɛlɔ̱ŋ. Ce̱t ŋɔak diaal in kɔ̱ŋ. Kuën ŋot derɛ a duɔ̱ɔ̱p mi gɔaa kiɛ duɔ̱ɔ̱p mi bum mi nyuɔth kɛ thuɔ̱k. Amäni thuɔ̱k ruaacni go̱o̱kä. Kä ciɛ ɣöö bi kɔn tekɛ tɛth lɔaac kärɔa, kuën bɛ dhil a duel gɔ̱rä mi banɛ ŋi̱i̱c mi di̱i̱t jek thi̱n kɛ kui̱dan kɛnɛ maran kɛ Kuoth. Kɛ jɛn juɔk ɛmɛ banɛ dup ti gööl tin ruac kɛ riet Kuɔth kɛ kui̱ kuën mi gɔaa kɛnɛ mi jiääk guic. Kɛ kɔrɛ, denɛ ŋi̱i̱c ka̱n kä cɛɛni ti̱ti̱ kɛ ɣöö denɛ jɛ ŋa̱c agɔaa ɛn ɣöö Kuoth maarɛ i̱ dikɛ nɛɛkɛ. Cäŋɛ min cikɛ pɛɛn ɛ cek. Kä denɛ tha̱a̱ŋ thuɔ̱kni ŋa̱c kɛ kui̱ nhöökädɛ tin dee kɔn luäk kɛ ɣöö banɛ tin tuɔɔk kɛ ni̱n jɔak ŋa̱c agɔaa. Nɛmɛ ɛ jɛn tuk ŋi̱i̱cädan. Ca lat kɔn agɔaa kɛ duɔ̱ɔ̱p mi ɣööŋ ɛlɔ̱ŋ kɛ ta̱a̱n ca gɔ̱rɛ jɛ kɛ thok Nuɛɛrä. Baibol tëëkɛ lɛ̈ɛ̈ŋ nhöökä ti ŋuan. Kä kɛɛl kɛ lɛ̈ɛ̈ŋ nhöökä tin dee kɔn ruac kui̱diɛn mɛn dee nhök Kuɔth nyoth gɔaa kuën. Jɛn ci kɔn liŋ gua̱a̱th ɛmɛ. Duundɛ ɣöö ci kɔn lan ɣöö thil ti ci rɔ̱diɛn duer kä ta̱a̱ ciɛŋä tëëkä ran kɛ ta̱a̱ liŋ maar kuën kɛ jɛ. Cɛrɛ mi ɛn maar kuën bä, cɛrɛ mi jɛn ɛn ca ya̱r jɛ ɛlɔ̱ŋ. Ciɛ jɛn kärɔa mɛn ni cäŋ lɔ̱ŋ bä. Ta̱a̱ bɛ kɛ raar tet kɛ cääk ɛmɛ rɛl gɔɔy drɔk ta̱a̱ cɛ kɛ nööŋ jɛ ni kɛ nhiam. Ciɛ jɛn ta̱a̱ tëë kɛn tɛ̈. Duundɛ ɣöö ŋotdɛ guic ruac Kuɔth ɣöö cäŋ ni mɔ cikɛ jiääk ɔ ŋotdɛ jɔc thuɔ̱k mi dee kɔn luäk amäni liɛŋdan kɛ ruacni go̱o̱kä rɛy kuën. Maran kɛ Kuoth, nhök Kuɔth in thuɔ̱k ŋotdɛ luäk kuën kɔn mi wä kɔn thi̱n. Kä ciɛ jɛn ŋi̱i̱c kɛɛl mɔ kärɔa dee kɔn ŋa̱c ɛni kɛ kui̱ maran kɛ Kuoth dee kɔn ŋi̱i̱c ti ŋuan dee kɔn ŋa̱c. Diɔ̱k ni dee kɔn guic thi̱n rɛy cɛɛt ɛnɛ mɛ. Ɣöö dee kɔn nhök Kuɔth kɛ kɔn dee kɔn ŋa̱c thi̱n gɔaa ɛn cɛɛt kuën ɛmɔ. Kä dee kɔn maran kɛ jɛ bä dee kɔn ŋa̱c thi̱n gɔaa. Kä dee kɔn pek ɛn ci Kuoth rɛ thi̱n kɛ ɣöö bɛ kɔn luɛl. Dee kɔn ŋa̱c rɛy cɛɛt kuën ɛmɔ bä gɔaa. Kui̱c ɛmɔ rɛl rɔɔdukä kɛ ɣöö bɛ te rɛy ŋi̱i̱c ɛn ɛmɛni rɛy juɔk ɛn ɛmɛni kɛɛliw. Ɛn bi Kuäär bɛ ri kɛɛl kɔn. Palni. Lɔcɛ tɛth ɛlɔ̱ŋ Kuoth a go̱o̱c nɛy tit nɛy nööŋ kä jɛn ŋi̱i̱c juɔk mɛn diɔ̱ɔ̱kdiɛn. Luäk nɛy kɛ ɣöö bakɛ wä nhiam kɛ luäk yiëëkdu mɛn gɔaa rɛl te kɔn i̱ ciaŋ. Ciöt Yecu Kuäär in di̱i̱t. Amen.